ассалому алайкум хонандагони азиз, ман Шарифзода Машраби Сулаймон, роҳбари бахши математика аз Академияи Хурди илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам. Бори аввал мо дарсҳои видеоии худро барои шумо пешниҳод менамоем. Дар ин дарсҳо кадом мавзӯъҳоро дар бар мегирад, мо дар ҳолати умумӣ ба шумо нишон дода ва дар оянда ҳар як дарси худро ба воситаи видеодарсҳо дар сайтҳои машҳури монанди Facebook, Instagram, TikTok ва YouTube метавонед тамошо намоед. Аввалин дарсе ки мо оғоз менамоем ин арифметика мебошад. Яъне ки мо аз нол оғоз менамоем до дараҷаи олӣ. Тамоми қисматҳои математикае ки аз синфи 5 оғоз менамоем то синфи 11. Аввалин дарси мо арифметика мешавад. Дар ин як боби муҳим мебошад. Дар ин мавзӯъҳо зермавзӯъ кадомҳо дохил мешавад? Ман ба тарзи кӯтоҳ ба шумо мефаҳмонам. Амалҳои арифметикӣ якум дарси мо мешавад. Амалҳои арифметикӣ яъне ки дар маҷмӯи ададҳои натуралӣ ва дар маҷмӯи ададҳои бутун, ҷамъ, тар, зарб ва тақсимӣ ва чӣ гуна иҷроиши амалҳоро ба шумо гуфта мегузарем. Нагуфта намонад ки дар ҳар як охири ин ҳар як мавзӯъҳо ба шумо вазифаҳои хонагӣ дода мешавад ки бояд сари вақт иҷро намоед. Агар ҳар як вазифаҳо вобаста ба мавзӯъ сари вақт иҷро шад, яъне ки шумо пай дар пай метавонед пурра ин курсро омӯзед. Дуюм нишонаи тақсимшавиҳо, яъне ки ба кадом адад чӣ гуна тақсим кардан ва тезтар тақсим карданро дар ин мавзӯъ мо ба шумо гуфта мегузарем. Монанде ки фарз кунем ба адади 3. Ба адади 3 агар суммаи рақамҳои адад ба 3 тақсим шавад, пас худи адад ҳам чӣ ба 3 тақсим мешавад. Сеюм мавзӯи мо мешавад калонтарин тақсимкунандаи умумӣ ва хурдтарин каратнокии умумӣ. Яъне ки дар ин мавзӯъ ба мо кӯмак мекунад нишонаи тақсимшавиҳо. Агар мо ҳарчи калонтарин тақсимкунандаи умумӣ ва хурдтарин каратнокии умумӣ барои чӣ лозим мешавад? Мо поёнтар дар мавзӯи амалҳо бо касрҳо, яъне ки мо оғоз мекунем аз касри дуруст, касри нодуруст, касри омехта, касрҳои даҳӣ ва ҷамъ ва тар, зарб ва тақсими касрҳо, ҷамъи касрҳои махраҷашон якхела, ҷамъ ва тари касрҳои махраҷашон якхела, ҷамъ ва тари касрҳои махраҷашон гуногун ва ғайраҳо ва шумо ҳамаашонро дар ҳолати умумӣ гуфта мегузарем. Баъдтар аз он калонтарин тақсимкунандаи умумӣ ва хурдтарин каратнокии умумӣ барои касрҳо бениҳоят зарур аст ки агар мо инро надонем бо касрҳо кор кардан наметавонем. Таносуб ва фоиз. Дар баъзе адабиётҳо фоиз ҳамчун протсент нишон дода шудааст. Таносуб ва фоиз, агар инам мавзӯъ бениҳоят муҳим аст, гуфта мегузарем. Баъд аз он ки пурра қисмати арифметикаро анҷом медиҳем ва мо оғоз меем аз чӣ? Қисмати алгебра, яъне ки аз программаи синфи барномаи синфи 7. Мо оғоз менамоем аз дараҷаҳо, яъне ки дараҷаҳо. Ин мавзӯъ бениҳоят мавзӯи зарур аст. Оғоз мегардад аллакай мо ба формулаҳо ба чӣ дучор мешавем. Баъдтар мо оғоз меем решаҳо ва хусусиятҳои онҳо ҳамаашро гуфта мегузарем. Бузургии мутлақ дар баъзе адабиётҳо ҳам мумкин дида мешавад ҳамчун модул. Ҳама инро гуфта мегузарем. Ин аз қисмати алгебра сеюм дарси мо мебошад. Баъдтар мо мегузарем муодилаи хаттӣ ва тарзи ҳал кардани муодилаи хаттӣ, ҳал намудани масъалаҳои матнӣ бо ёрии муодилаҳои хаттӣ ба шумо гуфта мегузарем. Баъдтар мо оғоз менамоем муодилаҳои квадратиро. Дар муодилаҳои квадратӣ ки мо чунон ки медонем ба воситаи дискриминант, бисёриҳо дар мактаби миёна ҳамчунро ҳамчун дискриминант медонанд ва на танҳо ба воситаи дискриминант инчунин мо истифодаи теореми Виетаро дигар қисматҳояшро ба шумо гуфта мегузарем. Ифодаҳои алгебравӣ яке аз қисматҳои асоситарини алгебра мебошад ки бениҳоят бо формаи зарри мухтасар аст. Онҷо аллакай мо бо бисёр узвҳо алоқаманд мешавем. Бояд онҷоро мо бояд хубтар беҳтар донем. Як узва, бисёр узва, ҳамаи инро мо бояд пай дар пай бояд дар якҷоягӣ омӯзем.
بعدتر ما آغاز میکنیم معادله های ایراسیونل، یعنی که معادله هایی که در تحت ریشه هستند آغاز میکنیم و چگونه حل های آنها را از راه عادی ترینش آغاز نموده و شما فهمونده میگذاریم. بعدتر میگذاریم معادله های نشان دهندگی، یعنی که ما درجه ها کمک میرساند. حتما اینها رو ما پای در به شما فهمونده گذاشته میتونیم. بعدتر ما معادله های لگاریتمی، خودی لگاریتم رو، خاصیت های لگاریتم، فرمول های همش رو به شما پوره گفته میگذاریم. باز یک بار تکرار میکنم که در هر یک موضوع ما به شما وظیفه ها میدیم، یعنی که در آخر موضوع به شما وظیفه داده می شود. بعدتر ما آغاز می‌نمیم به قسمت چی؟ فونکسیا. فونکسیا بینهایت یک موضوع کلان است. در اینجا بسیار بسیار نازکی فونکسیا را ما این موضوع زیادتر از ممکن 10 زیر موضوع شود. بین یک موضوع کلان است. نابرابری ها، در موضوع نابرابری ها ما چی گفته میگیم؟ یک نابرابری های خطی، نابرابری های کوادراتی، نابرابری های ایراسیونل، نابرابری نشان دهنده لگاریتمی، همه همین ها رو در این موضوع، یعنی که این هم یک موضوع به نهایت کلان است با شما گفته، یعنی که طرز جستجوی حل را در این موضوع ما با شما گفته میگذاریم. بعدتر از آن از قسمت الگبرا که 12 موضوع اساسی است معادله های خطی و غیر خطی، یعنی که این هم یک موضوع به نهایت کلان است. اینها را ما قسمت به قسمت گفته میگذاریم. حتی در داخل سه معادله های خطی ما استفاده میبریم. در آنجا وا میخورن چه عدد های ایراسیونل، نشان دهندگی، لگاریتمی، همه آنها را ما در یک جایگی به شما چه پوره نشان میدهیم. بعدتر از آن ما افاده های تریگونومتری و خود معادله های تریگونومتری، یعنی که در بعضی وقت تریگونومتری میگی بچه نمیفهم، ما در اینجا سینوس، کوسینوس، تانگنس و تانگنس رو چگونه پیدا شوی، سینوس، کوسینوس، تانگنس همش رو به شما پوره گفته میگذاریم. بعدتر وقتی این قسمت رو ما جمع بست کردیم به قسمت فاصله و اینتگرال میگذاریم که به نهایت موضوع ضرور هستن، یعنی که قدم اولین بچه به راهی دانشگاه، یعنی که شما وقتی به دانشگاه می روید به نهایت همه موضوعی که آخر همه اینها در آنجا به شما، همه موضوع به شما چی، اگر پوره همین موضوع را ما دونیم به شما کمک میرساند. اگر ما این قسمت را پوره انجام دادیم، یعنی که به شما فهموندیم، شما خوب فهمیدید، ما آغاز می نماییم گیومتریا رو. گیومتریا دو قسمت عبارت است. از صنف 7 تا 11 گیومتریایی، یعنی که پلانیمتر، یعنی که فیگورهایی که در همواری آموخته می شود، و قسمت دوم پلانیمتر می باشد که یعنی که در فیگورهای گیومتری که در فضا آموخته می شود، یعنی که همین را ما پای در پای به شما فهمانده می دهیم. حتما در صفحه اینستاگرام ما، فیسبوک ما، یوتیوب کانال ما و تیک تاک ابونه شوید و همه این موضوع ها را ما به شما گفته میگذاریم. تشکر زیاد به دقتتان.